Пулас умӗн. Вара ӑҫта пытарасси пирки мӗнле пулса иртнӗ Ну, унта правительствона. Правительство. Унта эп хутшӑнман. Ага, ҫук, вӑл, вӑл унта пӗрремӗш вӗт-ха тӑрать ҫак мӗнре? Да. Мӗнре? Унта, ну, унта мӗн? Ӑна кайран куҫарнӑ. А, ӑна кайран куҫарнӑ. Шалта пулнӑ ун, Элкерпе юнашар унта. Шалта пулнӑ. Кайран. Кайран вара ӑна ҫантан чавса кӑларса куҫарнӑ. Ага, ага, эппин. А Хусанкай пирӗн чӗри ӑҫта-ха ун? Мӗнре? Мединститутра. Хусанкай чӗри, чӗрине хӑварнӑ, кӑларса илнӗ? Хусанкай чӗрине кӑларса илнӗ? Кӑларса илнӗ. Вӑл университетра. Университетра. Медицинский. Медицинскинче. Вера Кузьминична, халь, ну ӗнтӗ, тен, хӑвӑр творчество ҫине ман халь мӗне калас, калаҫас килет ӗнтӗ. Эсир, эсир пысӑк ҫын, творчествӑра эсир театрта эсир 63 ҫул сцена ҫинче. Вот ГИТИС хыҫҫӑн эсир килнӗ, ҫапла вӗт-ха, 63 ҫул эсир халь сцена ҫинче. Вот мӗнле ҫав пек самантсене каласа хӑварма пултаратӑр ҫав 63 ҫул хушшинче? Вот килнӗ самант пуль-ха ӗнтӗ, хӑвӑрпа ӗҫленӗ режиссерсен вӑхӑчӗ, тен, чуна ыраттармалли вӑхӑтсем те пулнӑ. Ҫав 63 ҫул хушшинчине вот ҫав пӗлес килет сирӗн. Ну, ӗнтӗ, паллах, Хури те пулнӑ, шурри те пулнӑ, тем те пулнӑ. Ну, артистӑн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек вӗт-ха. Ну, шутласа пӑхап та халь, нумай ҫынсен аса илӳсене вулап ӗнтӗ. Мемуарсем ҫавӑн пек. Халь Лидия Смирнова, Серова, Федорова, Ладынина халь вуларӑм. Но пурте пӗччен юлаҫҫӗ. Пурин те ҫав выляма пӑрахсан вӗсен пурнӑҫӗ питӗ арканса пырать. Вот пурин те тӗлӗнсе каймалла. Вот артист тени вӑл мӗн виличчен вылямалла. Выляса пӗтертӗм тек, все, пурнӑҫ пӗтрӗ. Сиртен тӗслӗх илмелле. Вот вара все. Сиртен тӗслӗх илмелле. Ага. Сывлӑх ҫирӗп пултӑр сцена ҫинче пулмалла. Ну, артист пулма питӗ сывлӑх кирлӗ. Сывлӑх кирлӗ. Хӑйӗн питӗ мӗн вӑл усал темест темле питӗ вырӑсла каласан жестокая профессия невозможно. Вырӑсла каласан питӗ йывӑр професси. Вот ӑна пӑхакансем шутлаҫҫӗ, артист питӗ мӗн лайӑх пурӑнать. Юрласа та ташласа пурӑнать. Юрласа ташласа пурӑнать тесе шутлаҫҫӗ. Нумай ҫын пек шутлаҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс мар. Темле пысӑк артистӑн та питӗ йывӑр самантсем пулаҫҫӗ. Уйрӑмах выляма пӑрахсан. Вот уйрӑмах выляма пӑрахсан. Вот ҫав вӑхӑтсене аса илер-ха. Вӗренсе килтӗр сӑмахран. Вӗренсе килнӗ хайхи пурӑнатпӑр, ну, театрта ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Мӗнле калас? Режиссерсем унта кам? Ӗнтӗ мана пӗр миҫе ҫул-ши? Пӗр тӑват-пилӗк ҫул вообще роль паман мана, нимле роль те паман. Килсенех. Ним те, ним те выляман эп. Хӑрушӑ. Ага. Ача пек чупса ҫӳреттӗм унта-кунта. Унтан арҫын ачасене пама пуҫларӗҫ. Ну, арҫын ача ролӗ лайӑх-ха вӑл. Хӑвна ирӗклӗ тытма вӗреннӗ пек питӗ мӗн килӗшетчӗ мана. Ну, кайран тин вот Константин Иванович Иванов мана роль пачӗ. Николай Терентьев ятарласа ман валли ҫырнӑ роль ҫавна выляма пачӗ вара. Вот ҫав пулман пулсан. Вӑл Надя Дворникова-и Надя Дворникова. Мӗншӗн вӑл телейре? Мӗншӗн вӑл телейре? Вот ятарласа ман валли ҫырнӑ, ҫавӑнтан вара пуҫланса кайрӗ. Мӗнле, вот. Малалла. Чампиек вара Константин Ивановичпа ӗҫленине питӗ лайӑх астӑватӑп ҫав спектакльпе ӗҫленине. Ой, вӑрҫаччӗ ниме пӑхмасӑр унта сан ят суму пур-и, ҫук-и унта, эп, паллах, ман нимле ят та пулман-ха. Вара, эй, тур, унта ятлӑ ҫынсене те, сумлӑ ҫынсене те. Вӗлеретчӗ вӑрҫса. Но питӗ лайӑх ӗҫлетчӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлетчӗ. Ун пек туса пӑхать, кун пек, тепӗр юк, тепӗр унтан улӑштарать каллех. Тепле, тепре майлӑ, урӑх майлӑ, кун пек ту, кун пек ту. Вара лайӑххине суйласа илет. Ӗҫлеме интереслӗ унпа. Эсир миҫе вот мӗн чухлӗ вӑхӑт хушши ӗҫленӗ? 61-мӗш ҫулччен те, 60-мӗш ҫулччен? Вӑл-и? Вӑл виличчен ӗнтӗ эсир Ага, виличчен пӗрмай. 15 ҫул хушши ӗнтӗ. Да, нумай мар. Нумай мар, ага. Нумай мар. Тата вот кама мӗн аса илме пултаратӑр малалла? Мӗнле Ну, самант? Кайран мӗн аса илме пултаратӑп? Ҫав Леонид Никанорч мана шанатчӗ ҫав старик рольте питӗ лайӑх сӑнар Горький. пачӗ. Ага. Вара унта Борис Левчеч, Ургалкин виҫҫӗн. Ой, иккӗш вӗсем питӗ вӑйлӑ вылятчӗҫ, конечно. Эп пӑхса савӑнса ҫеҫ тӑраттӑм. Халь Борис Левчеч ҫинчен ҫырмалла тет-ха. Тӗлӗнмелле вӑл. Пӗчӗккӗ кӑна ҫын, мӗн ӑна урамра иртсе пынӑ чухне асӑрхамас та ҫук. А сценӑсене тухсан ӑҫтан вӑй-хӑват тухать ун? Мӗнле темпераментлӑччӗ, мӗнле вӑй-хал, вот просто ҫунса тӑратчӗ. Ну, Ургалкин ӗнтӗ вӑл, ун кӳлепи те, сӑнӗ-пуҫӗ те, Сасси те. кӗрнеклӗ, вӑл тухсан паллах. А ку Борис Алексеевич питӗ, иккӗш те питӗ талантлӑччӗ, иккӗш те питӗ. Вот ҫав старик рольне унта вылярӑм. Унтан старик рольне мар, ӗнтӗ старик спектакльте. Вара кайран вӑл мана мӗн тӗттӗмлӗх тытӑмӗ Толстой. Толстойӑн, Лев Толстойӑн тӗттӗмлӗх тытӑмне Анисия рольне шанса пачӗ. Тоже питӗ лайӑхчӗ. Вот чем пек классикӑллӑ рольсене вылясан темскерле хӑвна ӳснӗ пек туйӑнан. Малалла кайнӑ пек. Ҫапла, ҫапла. Ҫӗкленен. Тӗплӗн вӗсене лайӑх, лайӑх сӑнласа панӑ вӗт-ха. Ҫавӑнпа та лайӑхрах тӗплӗнрех, тарӑнрах ӗҫлес шутпа ӗҫлен. Малалла? Малалла ӗнтӗ вот. Ну, Валерий Николаевич Яковлев режиссер. Классика хальхи юнлӑ туй ларнӑ чухне ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ӗҫнӗ. Вара уж мӗн юнлӑ туйра вара чӑнах та Валерий Николаевича тем пек тав тӑвас килет. Вот тӗлӗнмелле сӑнар вӗт-ха юнлӑ туйра амӑшӗ сӑнарӗ. Вот ҫавна шанса парса. Уна вара питӗ нумай ҫул вылянӑ, пӗр 12 ҫул вылянӑ, наверное, вӑл спектакле. Халӑх питӗ ун чухне халӑх питӗ ҫӳретчӗ театра. Театра юрататчӗҫ ун чухне, артистсене пурне те пӗлетчӗҫ. Унпа кайнӑ, Мускава та кайнӑ вӑл спектакльпе. Ну, кунта Мӗн, Ульяновск, ун чухне Ульяновск, Самара веҫ ҫӳренӗ. Хусан, вӑл хуласене пӗрмаях ҫӳренӗ. Ну, драматургсем енчен илсен те сирӗн пулнӑ Николай Терентьев ҫапла вӗт. Чиндыкова асӑнма пулать вӑл сирӗншӗн мӗнле каламалла? Драматургсенчен вот халь эп пӗлмес, халь драматургсем ҫыраҫҫӗ-ши артистсем валли. Вот ман валли Николай Терентьев. Мӗнле тав тумалла ӑна, пӗлмесӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗт ҫав пьесӑсем питӗ ҫӳллӗ шайра пулнӑ. Вӑл мана валли ҫырнӑ ҫак мӗне ӗнтӗ, мӗн-ши вӑл телей, Надя Дворникова сӑнарне. Ҫӗпӗр девизи Федора сӑнарне, вӑл ман валли ҫырнӑ. Унтан Ҫылӑх ман валли ҫырнӑ. Пӑлаки сӑнарне. Унтан пушарлаши Клавдия. Вот Мӗн чухлӗ пӗтӗм пӗтӗм вот чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнӗсем, пӗтӗм ҫав пурнӑҫӗ, нуши, савӑнӑҫӗ веҫ ҫав сӑнарсенче. Ну, Чиндыков та ҫырчӗ вӗт хура чӗкеҫ. Вот. Ун пирки кайран. Вот шутлӑр-ха эсир, вот малтан вот Николай Терентьева пуҫ ҫӗре ҫити пуҫ таяс килет. Тӗлӗнмелли лайӑх сӑнарсем вӗт-ха вӗсем. Вот мӗнле калас, ҫавӑн пек ҫутӑ сӑнар, лайӑх сӑнар. Ну, мӗнле калас, пурнӑҫа малалла пурӑнма ӑнтӑлакан ҫынсене кӑтартни лайӑх вӗт-ха вӑл. Халь пӗтӗм хура тӗспе сӑрлаҫҫӗ те хура сӑрпа пур пӗтӗмпех начар. Пурнӑҫ лайӑххи те пур вӗт-ха. Паян кун та лайӑххи пур вӑл. Лайӑх ҫынсен те пур. Ҫапла. Пурнӑҫ тӑвакан ҫынсен те пур. И вот кайран тата пурӑнсан-пурӑнсан ҫак Борис Чиндыков драматургпа тӗл пулма лекрӗ. Ну, тӗлӗнмелле ача. Ҫав тери сӑпай, ҫав тери сӑпай. Вара ҫав ҫатанкарта хура хӑмла ҫырли ҫырчӗ вӑл. Вара Яковлев ӑна ҫулталӑк-и, икӗ ҫул-и хатӗрленчӗ ӑна лартма. Вара тӗлӗнмелле спектакль лартрӗ. Пур фестивальсенче те, пур ҫӗрте те унпа Валерий Николаевич чапа тухрӗ темелле. Эпир те ӗнтӗ кайра, кайра пулман, сай хыҫӗнче пулман, эпир те пӗрле унпа. Вот питӗ лайӑх сӑнарччӗ. Вӑл спектакльте, мӗнле калас, вот пирӗн артистсен тоже вӗт-ха вот вылян, хӑш чӗлхе, ну, канса илме пулать хӑш сӑнара вылян чухне. А кунта пӗр минут та, пӗр ҫеккунт та пушӑ вырӑн ҫукчӗ. Вот пӗр ҫеккунт та. Ҫавӑн пек. Кайран вара темскер пӑтӑрмах пулса пулчӗ унпа. Питӗ шел ҫавӑн пек Борис Чиндыкова театртан пистернӗ. Пистерни питӗ кӳренмелле пек туйӑнать. Ну, кайран Борис Чиндыковпа калаҫсан, мӗн тусан, ун чухне Ипполит Агаков пурӑнатчӗ. Вӑл ҫав Ҫатанкарта ҫинчи хӑмла ҫырли спектакле, кашни спектаклех ҫӳретчӗ. Кашни спектакль умӗн эпир ҫакӑнта ҫурран килеттӗмӗр те кашнинче вӑл паян урӑхла вылярӑн, паян кун пек вылярӑн, паян кун пек вылярӑн, паян начартарах, ҫавӑн пек спектакль пӗр пек пулмасть вӗт-ха вӑл. Тепӗр чух темскер тухмасть. Ҫавӑн пек питӗ юрататчӗ вӑл спектакле. Вара ҫав Борис Чиндыковпа калаҫрӑм та ман валли ҫавӑн пек пьеса ҫыраймастӑн тесе унпа пӗрле калаҫнӑ ӗнтӗ. Ку вара Борис Чиндыков нумай ҫул хушши ҫавӑн пек шутласа-шутласа пурӑнса мӗн туса ҫавӑн пек Хура чӗкеҫ ятлӑ пьеса ҫырчӗ. Пӗччен вылямалли мӗн спектакль. Ну, паллах, вӑл Пӗччен выляма питӗ йывӑр сцена ҫинче. Но чи малтан Мускав чӑвашӗсем тӑрӑшнипе чи малтан мӗн Иванов пурччӗ пирӗн унта. Алексей Иванов, да? Ага, Алексей Иванов. Вӑл культура, чӑвашсен культура енӗпе ӗҫлетчӗ унта. И вара мана вӑл ҫавӑн пек вӗрентерӗ, эпӗ ҫавӑн пек темиҫе уйӑх вӗренсе, текстне мӗн туса, кӑштах мӗн мӗнте катертсе хама майлӑ ӗнтӗ. Материалӗ пысӑк та-ха. Пысӑк, материалӗ питӗ пысӑк. Питӗ пысӑк материал. Ҫавӑнпа пурне те пур пӗрех кӑтартаймастӑн сцена ҫинче. Ҫавӑн пек вара майласа, мӗн туса, вӗренсе хоть те ӑҫта пыра, поезд ҫинче кайӑп-и унта, канайӑп-и унта, утса ҫӳреп-и, пӗрмай ҫав мӗн пуҫра, ҫав пуҫра. Вара вӗренсе ҫитрӗм те Халь музыки кирлӗ. Ну, музыкине ун чухне малтан кӑтартнӑ чухне Мускав хорӗ пулӑшрӗ. Вӗсен хор пурӑнта. Вӗсем кӑштах пулӑшрӗҫ ҫана ирттерме. Вара Борис Читников ун чухне каларӗ, питӗ килӗшрӗ мана терӗ. Вара кунта спектакль лартма шутрӗ. Иван Иванович килӗшрӗ ӗҫлеме. Музыкине вара Казаков пӗр укҫасӑр, пӗр укҫасӑр ҫырса пачӗ. Вот. Ну, Борис та пьесине укҫасӑрах панӑ вӗт театра. Укҫасӑр пачӗ пьесине Борис Чиндыков та. Казаков пӗр пус та ыйтмарӗ. А мӗнле музыка унта? Тӗлӗнмелле музыка. Вот. Музыки пӗтӗм спектакле тытса пыма пулӑшать. Сире лайӑх музыка. Ну, Ипполит Агаков хӑй лартасшӑн пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ сирӗнпе, ҫапла вӗт? Ну, ӑна ӗнтӗ халь калама пултараймасть. Хӑй лартасшӑн пулнӑ пуль. Пек туйӑнать. Ну, вӑл ҫӗре кӗчӗ. Ҫӗре кӗчӗ, ага, ҫав-ҫав. Ӑна тӑваймарӗ вӑл.